Hola chicas, bienvenidas una vez más a mi canal. Hoy les voy a presentar la receta para este delicioso espagueti en crema. Lo que necesitaremos es pasta para espagueti. Yo estaré utilizando de esta marca, es una marca muy comercial. Estaré utilizando 2 jitomates, como ven son de tamaño promedio, un trozo de cebolla, un diente de ajo, también voy a necesitar unas hojitas de laurel, mantequilla, es aproximadamente una cucharada de mantequilla, aceite de cualquier marca. Y se me pasó comentarles que también necesitaremos crema para el espagueti en crema. Lo primero que vamos a hacer será en una olla o cazuela agregar agua, el espagueti, las hojitas de laurel, sal, un poquito de sal, y lo vamos a poner a fuego. También un chorrito de aceite. El aceite es opcional, pero a mí me gusta ponérselo para que no se pegue ni se apelmace mi pasta. En lo que la pasta está cocinándose, cociéndose, voy a licuar la cebolla, los jitomates, los partí un poquito para que sea más fácil su molienda. Agregaré el ajo y también se me pasó decirles que necesitamos media cucharadita de comino. Todo esto lo vamos a licuar con un poquito de agua, aproximadamente medio vasito de agua. No debe de quedar muy aguada la mezcla. Lo vamos a mezclar todo muy bien para que el comino se triture lo más posible y no tengamos al momento de comer la pasta, no tengamos en la boca los cominos enteros. Entonces lo mejor molido que se pueda. Puede hacerse este paso en el molcajete, si es que tienes molcajete. En el molcajete puedes moler el comino o bien en la licuadora como lo estoy haciendo yo. Eso ya es a gusto de cada quien. Perfectamente licuado debe de quedar esta mezcla para que tenga la consistencia adecuada. Lo siguiente que vamos a hacer será en una cacerola agregar la mantequilla para que se derrita a fuego bajo, para que no se nos vaya a quemar. Esperamos que se derrita perfectamente, le ayudamos con una cucharita a pasarla por todo el fondo de la ollita para que se pueda derretir perfectamente. Perfectamente derretida. En este paso podemos agregar, si lo deseamos, un chorrito de aceite muy pequeño para que nos ayude a que no se nos queme la mantequilla. Yo en esta ocasión no lo voy a hacer, pero es a gusto de cada quien también. Le voy a partir un poquito para ayudarle a que se funda lo más pronto posible, para que no se nos vaya a quemar. Y así estamos hasta que se derrita. Mientras estamos haciendo esto, nuestra pasta se está cocinando. Según el fabricante de la pasta que yo estoy utilizando, debe de estar en cocción de 9 a 11 minutos. Pero tienes tú que probarla para ver si ya está al dente. Al dente es que no quede aguada, que quede con la consistencia perfecta. Bueno, antes de que se me queme mi mantequilla, agrego la salsita de jitomate. Sazonamos con sal y la mezclamos para que se cocine perfectamente y se unan los sabores del jitomate, el ajito, el comino, la cebolla y la mantequilla. La mantequilla le da un sabor más agradable a la pasta, más cremosito, más sabroso. Como les dije, sazonamos con sal únicamente, tapamos y esperamos a que se cocine a fuego bajo. Vean, así es como va mi pasta. La pasta, recuerden que no se parte, la pasta se cocina entera. Jamás la partan. Así solita va ablandando, conforme va hirviendo el agua va ablandando y va a ir bajando poco a poco. Miren, esta es la crema que yo utilizaré.
Una vez que la salsa esté cocinada, le agrego 1, 2, 3, 4 cucharaditas de crema. Esto es al gusto. Si tú la quieres más cremosa, claro que puedes agregar más. Eso ya dependiendo del gusto de cada quien. La disolvemos perfectamente cuando aún continúa la salsa en el fuego para que se deshaga y se unan todos los sabores. Bien disuelta y la dejamos que dé otro hervor más para que espese un poco la salsa. Miren, aquí ya quedó. Cuando mi pasta está cocida, la escurro y le quito las hojitas de laurel que le había puesto. Y ya con el fuego apagado le agrego la salsa cremosa. Y lo revuelvo para que todo se incorpore y quede toda la pasta mojadita con mi salsa. Aquí se ve un poco aguadita la salsa, pero se tiene que dejar reposar ya sin fuego. Miren, ahí se me fue una hojita de laurel, ahorita se la saco. Se tiene que dejar reposar ya sin fuego. Y miren, esta es la forma tan rica y tan bonita que queda. Es una delicia realmente esta pasta, pruébenla. Hagan la receta y díganme qué tal les pareció. También no se les olvide suscribirse. No se les olvide suscribirse, dejarme sus comentarios, su like y compartir este video con sus amigos. Adiós. También los invito a seguirme en mis redes sociales, Instagram, Facebook, aquí en YouTube, como Meraki en la cocina. Los estaré